こんにちは、八木純平です。今日はですね、特別編ということで、なんと YouTube 創業者のスティーブ・チェンさんと対談させていただきます。イエーイ。ちょっとこの後なんですけど、めちゃめちゃ緊張しています。常にですね、質問内容を準備してて、好きなことで生きるためにはどうすればいいかだったり、どのように考えればやりたいことで生きる時の障害を乗り越えられるかだったり、お聞きしたいなと思っております。めちゃめちゃレアな映像になると思うんで、ぜひね、最後まで見てください。行きましょうか。よろしくお願いします。YouTube は日本で好きなことで生きていくというキャッチコピーで広まりました。なんですが、今日本ではなかなか好きなことで生きていける人が多くありません。国の調査だと 70% がお金のために働いているというふうに答えています。チェンさんから見て、個人が好きなことで生きるために大事なこと、重要なことは何だと思われますか？ I do think that it is more important to be doing something that you enjoy, right? And I think many of the people I know that I work with in Silicon Valley, these people like these Elon and many of these serial entrepreneurs, they continue to they can make billions of dollars with an acquisition, but I think that when they continue to create more and more startups, and I think that a lot of it is because that's what they're passionate about, and that's what they want to do regardless of how many zeros they have in their bank account. And I think that ultimately that's the most important question for me. And my advice to others is that you have to really enjoy what you're doing. Those startup days, those are, when we were starting YouTube, it was working 28 hours to 30 hours, and then you go to sleep for maybe 10 hours, you get up and you work for another 30 hours. You have to really enjoy doing that, or else there's no way you can survive those hours, that amount of work, right? But I think that that's true for anyone that wants to be happy doing what they're doing. They have to be passionate about what they do. ありがとうございます。 Thank you very much. YouTube にジョインするときに Facebook 社の方から引き止められたと伺いました。そのように自分の人生生きるときに、会社の人だったり家族だったり何かやめておいた方がいいだったりストップをかけられることってあると思うんですが、そんな時どのようにすれば自分の心に従って進むことができるでしょうか？ I think like all throughout, I think my own personal life, I think the move to Silicon Valley back in 1999 was a very big one. It was a one-way ticket to Silicon Valley, and it was working at PayPal at the time. And the only hope is that this company succeeds. But it was a startup at the time, and it was going through the dot-com crash in year 2000. When we started with YouTube, I left Facebook, and when I started YouTube, I remember taking all the money that I had made from PayPal and then spending it on the bandwidth and the cost of buying the servers at YouTube. But even when it comes to like buying a house, I remember just looking at it for a week and then buying the house. I kind of think that just in general, no regrets in the decision. Just make the decision, and then there's always going to be some safety net. So I think it's better to make the decision rather than regret 30 years later. I wish I had that idea for YouTube, but I didn't try to do it. Right? ありがとうございます。Now working
closer with Sharp, and then especially now living here in Asia, and especially as I think Silicon Valley and San Francisco is not as welcoming to go back to. I think that I would love to be able to create more startups and more of the Silicon Valley idea in Asia. お疲れ様でした。もうちょい質問する時間いただけるかもしれないんで。本当ですか？はい、ちょっと聞ききれてないんで。そうですね。はい。まだまだ聞きたいことが。壇上だと緊張します。僕も緊張してました。お疲れ様でした。よろしくお願いします。Nice to meet you. センさんの周りにいる起業家の方でもやりたいことがわからないとか、何に情熱を注げるかわからないって言っている方っていらっしゃいますか？ You know, for example, now that I have my own kids, right? I mean, I think that when I teach them something, I think it's a lot more important to feel passionate about what you do, whether or not, you know, that's as an entrepreneur, or whether or not that's opening a restaurant as a chef, you know, whether or not that's an artist. I think it's still much more important and much more important for your happiness in your life, enjoying what you're doing. So, I mean, it's difficult because, again, entrepreneurs, startups, yes, like for a successful entrepreneur, that's where the money comes, but there's a lot of difficulties, and you see a lot of depression, you see a lot of just a lot of anxiety, a lot of psychological issues coming out from entrepreneurs when they don't enjoy what they're doing, when they're doing it for the wrong reasons. そういうふうに情熱を持てることやってるけどお金にならないですっていう人がいたとしたら、スティーブ・チェンさんはどのようにアドバイスされますか？That's the hard one, but I think if you're creative enough, I think that there's a lot of different ways to be able to still generate revenue. I mean, even now if you like computer games, there's even just like e-gaming and ways to be able to play computer games competitively. Just about everything. I think that if you're really passionate about it, there are going to be ways that you're going to be able to monetize it. But yes, like I think that there's going to be certain pockets where it will be more challenging to be able to monetize. But I think it's still more important to be like passionate and happy about what you're doing rather than being unhappy and making a lot of money. 非常に同感します。そう考えてるのをお聞きできて勇気をもらいました。You know, in Korea, because there's bands like BTS or Blackpink that are very popular on YouTube, but now you have Korean girls that are they're 12 years old, and that's all they do is they just want to be the next Blackpink or something. But you know, so many problems have come out of that a little bit because of YouTube. For all their teenage years, that's all they do is they perform. But if that doesn't work out, you know, like your life is almost over at the age of 20, right? And if you didn't enjoy it for what it was, if you were just trying to become a famous artist, musician, YouTuber, if you fail, then that's the biggest failure, right? At least if you truly enjoyed it, then, you know, if you fail, it's still... ありがとうございます。僕もそのように YouTube のフォロワーにやりたいことやってること自体が人生の成功だよっていう風にお伝えしていて、今近い言葉をいただいてもっと力強く伝えていこうと思いました。Yeah, thank you. ありがとうございました。Thank you so much. Thank you. お話してきました。お疲れ様でした。やばいですね。YouTube の創業者との対談動画を YouTube にアップするっていうなんか不思議な気持ちになりますね。これ100万再生ですかね。
やっぱやりたいことが仕事にならないとか、やりたいことをお金にする方法が分かんないっていう人めっちゃいるじゃないですか。まあもしかしたら皆さんもそう思ってるかもしれないけど、やっぱりもう世界レベルで成功された方から見ても、結局お金稼ぐために頑張って鬱になったりとか、もしくはお金稼ぐために頑張ってうまくいかない人生よりも、自分がやりたいことやってそれで心が満たされてればそっちの方が幸せだよねっていう風な言葉をお聞きできたのは、僕も YouTube 通じて皆さんにやりたいことで生きてる時点で成功で、やりたいことがお金になったら大成功だよねっていう風にお伝えしてるんですけど、思ってることと近いというか共通してることをお聞きできて、それがすごい勇気になりましたね。いや本当にめちゃめちゃ太鼓判を押されたというか、背中を押されたというか、そうですよね。はいあとやりたいことやってるならマネタイズする方法はあるはずだっていう風に言い切ってくださったの。そうなんだよ。僕も常々やり方が分かってないだけで絶対あるから探せっていう風に言ってると思うんですけど、やっぱより世界を広い視野で捉えてらっしゃるチェンさんから見るとそうなんだなっていう、聞かれても困るんだろうなっていうのを思っていやお金になるけどなみたいな感じでも感じたんで、いやお金になるんですよね、やりたいことって。こんなにクリエイティブな世の中なんだからお金にする手段は必ずあるはずだよねってすごく柔らかいトーンで話してて、それなんだよね。僕も常々そう考えてるんだけど、その考え方で間違いないんだなっていうのを思ったし、安心して自分のやりたいことに突き進んで、そこからどうやってお金にするのかっていうところに頭をひねる、心で情熱に従って頭でどうやってマネタイズするんだろうって考えるっていうのが本当に重要なんだなと思いまして、いい時間でしたね。めちゃめちゃいい時間でした。すごくシェンさんのおっしゃったことに八木さんも深掘りしてて、2人の対談対話っていう感じがして、僕もすごく心が満たされました。いや嬉しいですね。人類を塗り替えるような仕事をされてる方とお話しすると、いや自分もそうしたいなっていうのをねっていう風に思ったんで、よりこの YouTube の発信に力入れていきたいし、やっぱ世界中に自己理解が広まっていく、やりたいことで悩む人がいない世界っていうのを作るっていうところにね、より情熱が湧きました。ブレーキが消えたって同じくです。これからやりたいことを見つけたいっていう方は、まずね、僕の書いてる世界に優しいやりたいことの見つけ方っていう本をさらに分かりやすく図解したね、電子書籍無料でプレゼントしてるんで、こちら概要欄から受け取っておいてください。またね、僕に直接1対1で相談できる機会や質問を送っていただければ、それに動画で回答するってこともやってるんで、何か今モヤモヤしてるってことがある方は、ぜひね、概要欄の応募フォームから申し込んでもらえると嬉しいです。ということで今日はね、番外編だったんですが、 YouTube 創業者のスティーブ・チェンさんに会ってきたということで動画をお届けしました。皆さん最後までご視聴いただきありがとうございました。一緒にやりたいことでいきましょう。ありがとうございます。